Nyob zoo suav qhov dlawg na. Ok, hnub no kuv zoo sab ntau. Ok, kuv muab qhov clip video no has me ntsis rua Dlej Nag hab Albert Xyooj. Ok, nyob le lwm tug no mas puab thuam meb hab puab has lug tsis zoo rua meb na. Tab sis kuv tug kheej no mas kuv thov qhuas meb, kuv tsaa tug mom taub teg rua meb na. Ok, qhov no nwg tsis yog has tas kuv thuam meb, kuv qhuas has tas yog meb muaj txuj kev sib hlub zoo na yom. Ces kuv yuav pav me ntsis has tas yog vim le caag kuv ho qhuas meb hab kuv ho has qhov zoo rua meb na yom. Peb tsoom noog suav dlawg, mej tig mej lub caij nyoog saib kuv dlaim video no rua tod seb kuv has puas yog na. Yog tas kuv has yog no los thov peb txhob has lug phem phem rua Dlej Nag hab rua Albert ob tug lawm. Ok, peb yuav tau tsum. Ok, es kuv has lug Moob Leeg xwb, kuv has lug Moob Leeg xwb rua qhov kuv yog nam Moob Leeg ces kuv has lug Moob Leeg xwb, mej txhob xaav le caag na. Qhov kuv has nuav no mas kuv has le nuav na, peb nyob rua lub nplaj teb nuav yom, Yawm Saub yeej tsim peb lug muaj txuj kev ua nam txiv ua txij ua nkawm le ntawd. Ok, peb ua le caag los yeej tsis txhum leej twg taag nrho, koj yuav nyam ua tawm public tsis public los yeej tsis txhum leej twg, vim rua qhov qhov ho yog qhov koj txaus sab nyob rua ntawm meb nkawm nam txiv. Ok, qhov es kws kuv saib es kuv pum has tas Dlej Nag ua yuam kev yog qhov has tas cov tuab neeg muab share tawm es Dlej Nag tsis has tas thov txim tug muab share le caag lawm los thov txhob share ntxiv lawm, es kom muab npug hab es ua suav qhov dlawg tsaug, kawg caam peem ua tau lawm tes ua txhum lawm los tau le hov los kom suav dlawg paab npug es muab lwm tawm no ces yog na. Tab sis nwg ho muab foom cov lug tsis zoo rua suav qhov dlawg no tes qhov no yog qhov txhum nkaus nkaus nyob rua meb lub neej nkaus xwb na. Dlhau le hov tes tsis muaj dlaab tsi txhum taag nrho. Peb ua tuab neeg nyob rua lub nplaj teb nuav na, kuv qha tseeb tseeb rua mej na yom, qhov peb sim nrauj, muaj puj nrauj, yawm nrauj, vim yog peb tsis txawj ua le nuav na. Es peb txhaj le muaj puj nrauj yawm nrauj, nwg nuav muaj ib txha tub tsis muaj quas puj yuav, muaj ib txha tub tsis muaj quas yawg yuav, vim yog peb tsis txawj. Tes nyob le kws meb no tes kuv tsaa mom taub teg rua meb na, ok, tsaa mom taub teg rua meb. Es kuv has rua peb suav qhov dlawg cov noog na, mej paab muab kuv cov lug nuav share rua suav qhov dlawg nov hab kom txij nuav tod kom txhob has lawm. Dlhau le hov kom Albert hab Dlej Nag ob tug los kom ua sab luj hab na yom. Qhov tseeb tag peb Moob na, ok, peb Moob mas qhov zoo zoo peb tsis coj lug has, tab sis yog leej twg ua tau ib qho yuam kev no tes peb muab has puv ntuj, has cuag nkaus le kws peb yuav noj tsau na yom. Qhov no yog qhov peb tsis muaj teb tsis muaj chaw tes yog qhov nuav na, ok. Vim rua qhov tas luas tej teb chaws vam meej na yom, ok, tej teb chaws vam meej nyob hoom yaa puv ntuj, tsheb dlha puv dlaim aav, kev txawj kev ntse nyob puv thoob teb chaws. Qhov nuav luas ua, luas tub tsis tau muab ib coj lug ua ib qho teeb meem na yom, ok. Luas tub tsis tau muab ib coj lug ua ib qho teeb meem, luas has tas Meskas lub lug na, ok, has tas sex is normal and natural no na, ok. Tsis paub has tas yuav muab txhais lug Moob los yog lug Nplog le caag, es txhaj le yuav zoo noog, tab sis mas has tas kev ua txij nkawm yog ib qho es kws Yawm Saub yeej tsim tau lug rua suav qhov dlawg ua noob neej na yom, ok. Ces koj ua le caag los yog qhov koj ua koj tug txij tug nkawm xwb tes yeej tsis txhum le na, ok. Txawm koj yuav muab tso public tsis public los qhov ntawd ntawm kev zoo sab na yom, ok, zoo le ntawd. Ces yog ob tug le no tes ho yog has tas lwm tug muab coj moog nyag coj moog tso, qhov ntawd yug kuj tsis paub, pav raws le kws Albert has xwb yom. Tab sis mas txawm li cas los xij peem, yog peb suab qhov dlawg hnov cov lug nuav lawm no ces thov peb txhob tshev ob tug ntxiv lawm, thov peb txhob has ob tug ntxiv lawm. Vim rau qhov peb muaj ib txha tuab neeg mas kuv paub tas tseem keej tshaj ob tug hab, tab sis mas peb tsis muab coj lug has xwb na. Txawm even txawm, thov txim has tau lug Meskas, txawm has tas yog dlej nag cov neej cov tsaav los nwg yeej ua le ntawd na. Txawm yog ho yog Albert cov kwv tij kag los nwg yeej ua le ntawd na. Txawm ho peb cov nuav txhua tug ib tug twg los yeej ua le ntawd na. Peb ncu qaab quas ntsoov na yog koj yuav tau ib tug quas puj lug txug es yog koj tsis nrug nwg pw na, tug quas puj muag foob koj yeej swb na, ok. Tug quas puj muag foob tas koj tsis nrug nwg pw koj yeej swb. Koj yuav tau, tug quas puj yuav tau ib tug quas yawg na yog es koj nrug nwg pw tsis taug na, ua nam txiv sau txaaj tsis taug na, luag yeej muag has rua, has tas neej rua tsaav tas kuv lam yuav nwg xwb nwg yeej nrug tsis taug kuv pw no, yog mej muag has tom neej tsaa mej yeej swb tuab yam na. Ces yog le ntawd peb txhob muab has ua ib qho phem phem rua ob tug, caam peb qhov no ua tau lawm na. Peb ua tuab neeg nyob rua lub qaab ntuj khwb no, Meskas has tas no one is perfect. Tsis muaj leej twg es yuav puv 100% es yuav tsis muaj kev txhum. Nyag yeej muaj nyag kev txhum, ok. Nyag yeej muaj nyag ib qho es kws ua yuam kev. Tab sis qhov nuav yog ua yuam kev lawm no los ob tug tub thov txim hab ob tug tub thov thov peb suav dlawg lawm ces peb txhob muab share moog rua tug ub tug nuav lawm hab. Vim rua qhov has tas nwg yog ib qho es kws ntuj yeej tsim suav dlawg lug ua, tab sis ob tug ho tsis txawj ua ces ob tug ho muab tso tau tawm me ntsis lawm los qhov ntawd tsis ua caag na. Qhov no mas kuv tug kheej mas kuv xaav tas qhov no nwg tsis yog qhov teeb meem luj luj. Es thov peb hloov peb lub sab lub ntsws na yog es tsis txhob muab pum dheev ib nyuag qhov es kws dlaab tsi xwb tes yuav muab coj lug tshev coj lug has ua le ub le nuav, qhov no yog ib qho tsis zoo rua peb Moob. Tog peb Moob tsis muaj dlaim aav nrug luag nyob los peb Moob coj tau tug cwj pwm le nuav, peb muab qhov es kws teeb meem es kws tsis tseem ceeb coj lug ua qhov tseem ceeb na yog, ho muab qhov tseem ceeb tso tseg na. Tog kuv has le nuav na, muaj ib tug twg kawm tav ib dlaim doctor degree na, es muab tso Facebook na, peb yeej tsis qhuas tug ntawd ib sim neej na yog. Peb yeej tsis qhuas tug ntawd ib sim neej le. Muaj ib tug kawm tau ua ib tug nav npe tsaav lub nyoob hoom mus tua rog, muab post rua Facebook, peb yeej tsis qhuas tug ntawd ib sim neej na yog. Muaj ib tug tuab neeg twg es nwg has tas ub, kuv txawj ntse kuv yuav mus has kom tau ib dlaim aav nrug peb nyob no na yog, rua peb nyob, peb yeej tsis qhuas tug ntawd ib sim neej, peb tas tug ntawd vwm no na, cov tuab neeg ntawd vwm. Tab sis yog zoo le kws Dlej Nag hab Albert ob tug qhov nuav xwb no ces peb txawm ho cia li yuav muab has caj has tug has nrov cuag lub nam nplaj teb no na. Ces qhov no yog ib qho kws peb ua yuam kev, tog peb tsis muaj dlaim aav nrug luag nyob, peb saib tsis pum qhov dleb dleb tom ntej. Peb tsuas pum qhov nyob ntawm peb lub ntsab muag, nyob kag ntawm peb lub qhov muag xwb, peb tsis pum qhov dleb dleb. Ces peb txhaj le has tsis tau qhov tseem ceeb coj lug rua suav dlawg noog, muab tsis tau lub ntsab coj lug rua suav dlawg noog na. Ces kuv mas kuv has le nuav na, es kuv thaam le nuav rua Dlej Nag hab rua Albert ob tug, txhawb mej lub sab lub zug es mej txhob xaav le caag hab. Peb tsoom Moob suav dlawg los ob tug yeej yog peb kwv peb tij peb phooj peb ywg, suav dlawg yog peb neej peb tsaav tuab quas si, peb tshev ob tug ces yeej cuag le kws peb rov qaab has peb tug kheej hab xwb no ces thov txhob has has ob tug lawm es tso tseg txij le nuav na. Kuv vam hab coj sab tas mej suav dlawg yuav to taub kuv cov lug nuav hab, mej yuav tsis has phem phem tuaj rua kuv hab yom, vim rua qhov tas peb tuab neeg nyob ib leeg yeej muaj ib qho kev yuam. Tej laug yeej ib txwm has tas ib tug maum npua qhuav yeej yuav tsum maag ib rab rag ib zag xwb txhaj taag no, nwg yog tej zoo le nuav na. Ces kuv thaam le nuav xwb, vam hab coj sab tas mej suav dlawg yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, tsoom noog hab cov saib kuv cov video lug rua kuv dlaim clip video nuav no los thov mej muab share moog rua suav dlawg es kom suav dlawg paub hab es txhob muab ob tug lub qai coj moog has has hab. Vim rua qhov peb tsis paub ua neej nyob, luag tej laug has tas tawm tsau tsis pum tom ntej na yom. Tawm tsau tsis pum tom ntej, yug muab puab tshev phem phem tab sis muaj ib nub tej zag ho yog yug na yom. Nwg zoo le ntawd los yog muaj ib nub yug ho yuav moog vaam txug luag na. Nwg zoo le ntawd lawm, peb ua tuab neeg nyob na yom, luag tas tug ruam, koj yuav vaam dlaag vaam zug Tus ntse koj yuav vaam lub tswv yim, tus muaj koj yuav vaam luag qhov nyaj. Luag paab yug no mas peb ua neej nyob mas peb tsis paub na, tsaus ntuj nti na, luag tej laug yeej taw tsau tsis pum tom ntej na, xyov yug lub neej yuav zoo li caag na, yug muab luag tshev tshev hav tag nrho li ib puas tsav yaam, tsaam lwm hnub yug ho zoo li ntawd hab na. Ces nws zoo li ntawd, peb ua tuab neeg nyob rau lub nplaj teb no mas peb thuam tsis tau ib tug tuab neeg twg na yom. Peb has tsis tau ib tug tuab neeg twg tas koj ntse kuv ruam na yom, has tsis tau tas koj qas kuv zoo na yom. Vim rau qhov tas peb ua tuab neeg nyob rau lub qaab ntuj khwb no mas nyag muaj nyag level ntse, nyag muaj nyag level ruam na yom. Tus ntse los nws yeej muaj nws qhov level ntse na. Tus es kws nws ntse huv nruab nraab los nws muaj nws qhov level ntse li hov xwb. Koj yeej thuam tsis tau tas kuv ruam, kuv thuam tsis tau tas koj ruam es kuv ntse no, nws zoo li ntawd. Ces zoo li ob tug case no los peb yuav thuam tsis tau tas ob tug ua lam li ub li no na, ob tug yeej nyam li hov na. Peb los peb yeej nyam li hov tuab yaam, tab sis mas peb tsis muab coj lug ua rau saum huab dlawg pum xwb no ces nws zoo li nuav xwb na. Ces kuv zaaj clip video ces thaam li no rau peb suav dlawg noog xwb, vaam hab ca sab tas peb suav dlawg yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo na, es maam sib ntsib dlua.